Wiratuye hot speech diyóre Mog ókkolore uskai der Rohingya koumore fúrai felaibálla. Mondur mazé Rohingya koumor gór ókkolóttun suri gorér Mog dahait ókkol, ziín niki AA terrorist organization asé, ítarar member ókkole. Mozolum Rohingya ókkol zitará niki asé, ítara kucíc gorér nizor zindigiré basaibálla buli. Rohingya ókkole e ottó ibát mazé cúru goijjé Rohingya zubanoré gora. Dec bidecór cómac ókkol nomati táikke Rohingyar mosálar uore. Ze honíkiyottún mana thiañ foicá sára dec bidecóttun fonná foittó mone hoódde óitegile añárar loi contact goríballai nombor ókkol añára pec gorí. Hóboror mut hotá. Sára duniyar musolman ókkolor ducmon zibá niki Wiratu hoiyóre Mog asé íte. Ehónor wottót mazé Pakistani fuain ókkole híndilla kissú gam ógaira ókkol loi kéladde, híntu sóbi ókkolore aníyore ítarar koum ókkolore, oinno international community ókkolore ki buzáito saádde jiníccán onorar muúntun añára pec goríballai kucíc gorí. Ítara zaga hínot mazé lekédde musolman ókkol beggíline toiyar asé ar moribálla edde ar maribálla. Kintu ítara toiyari nái uggúa bála manúic bonibálla buli hoiyóre ítarar Twitter account ot mazé lekédde yíanoré onorar muúntun pec gorá giyé. Wiratur hot speech or zoriya, híndilla hóraf hóraf hotá ókkolor zoriya Rohingya koumore Mog ókkole Arkanor bútore becá beci zulum gorér, Rohingya koumor gór ókkol, maiyafuain ókkolor izzot loi kélar, híyan loi hoiyóre Arkanor bútottun zanai aiyér koumi fonnar boardot mazé. Dine edde ar raite Rohingya musolman ókkole kucíc edde mehénnot gorér zalem ókkolor zulumottún basibálla, kintu honó ottót mazé zalem ókkolor zulumottún basa. E terrorist organization zibá niki Mog asé, ítarar kissú member ókkol ehón sur gorá cúru goijjé, Rohingyar fara zaiyóre híndilla kidnap gorá ar sur gorá, trafficking gorá, dhoilla bodhoilla jiníc ókkolore gorá cúru gorí diyé Mog bagi ókkole Mondur town ot mazé. Mondur town ot mazé hoddin age uggúa sur ar Mogor dase terrorist er dase uggúa member or dase arrest goijjíl ar Rohingya community ye tarar dase dhoilla bodhoilla zulum ókkolot mazé cíkar ówa foijjé buli hoiyóre hoi aiyédde yíanoré yó zani farir. Mog ókkol iíne Rohingya koumor dormo loiyóre, Rohingya koumor zindigi loiyóre, Rohingya koumor don sombotti loiyóre kéladde. E ottó ibát mazé añárar leader báiyain ókkol ar activist ókkol zitará niki asó, nizor koumollai ham gorór buli hoi nam diya asó de báiyain ókkol, onorattún nizor koumollai hamoré baron sa. Nizor koumoré ottó ibát mazé zodi ze zulum gorá cúru goijjé, ottó ibát mazé zodi nizor koumoré zodi fúrai félai faijjé de óitegile, honó ottót mazé Rohingya koum hoiyóre namoré ar dóra no foribó buli hoiyóre hoi aiyédde yíanoré yó añára. Mozolum Rohingya ókkol nizor zibonoré basaibálla buliyóre ar doriyar zaf der, faárot gorédde éçe yó zalem ókkol Mog bagi ókkolor ar cíkar ódde hoódde yíanoré yó añára fúni tákir. Mog bagi aiyóre híndilla Arkanot mazé zaga ba zagat mazé ógiyoi Rohingya koumoré eçákottúno neilto no der, eçákottúno goilto no der, híndilla goríyoré zulum gorér. Rohingya koume bout sinta edde ar fikír gorér zalem ókkolor zulumottún neiliyóre honó zitta nizor forannánoré basaibálla buliyóre. Rohingya koumor moloi sáf ar mastor sáf ókkol híndilla aam manúic ókkole cúru goijjé nizor fonnáre ar fora, nizor koumor ar zubanoré fora. Nizor zuban nái de hétallai, nizor koumottún elóm nái de hétallai, Bormar zalem Mog koum edde ar military koume thaim thaim dóri Rohingya koumoré ektorfiya kúni hamala gorí faredde. Añára zodi kúni hamala iínottún basitó saidde óitegile añárattún elóm fora foribó hoiyóre sinta edde fikír gorónor baade ehónor wottót mazé elóm fora cúru goijjé. Onorar hañsé elóm foradde híntun uggúa video yó aññí pec goríballai kucíc goijjúm. Rohingya zetará sinta edde fikír goróiya ar buzóiya murubbi ókkol asé, itará hoódde dec bidecór cómac ókkol e ottó ibát mazé kiyólla ar nomati táikke. Dec bidecór cómac ókkol international community ttún, ICJ ttún ar ICC ttún Rohingyar mosala yíanor uore e ottó yíanot mazé gour di ar diyan di nozor di buzíyoré nizor koumoré, Rohingya koumoré zalem ókkolor zulumottún basai lon. International community r hók no bone niki, Rohingya koumor leader ókkolor hók no bone niki, niki hoiyóre dhoilla bodhoilla zaga ókkolot mazé lekédde ar añáráre hoi aiyédde añára héntun. Ze honó báiyottún ar bóinottún maána thiañ foicá sára maiyafua óileyo ar morotfua óileyo fonná foribállai mone hoódde óitegile añára screen ot diyé de nombor uún loi taalukot gorí fonná foribállai hissá loit faribán. Añára hámica onorár muúntun endila video ókkolóre tulí táki nizor koumor hátere, nizor koumoré elóm loiyóre ar mehénnot goródde uggúa board asé, zibáre siná za Rohingya National Education Board. Yót mazé cót cót maiyafuain mastor asé, endila ogona morotfuain mastor ókkol mehénnot goródde asé. Bangladecór sorzobinor mazé ze honó zagat mazé foráibolla iskul ar modorosa, private center ókkol asé de óitegile, mastor edde kitab zoruri de óitegile, dháke nombor di di uún loiyóre contact gorí faribán. Héndila Bangladecór muhajir refugee camp or mazé fonná foredde héntun uggúa video onorár muúntun pec goittó sair. Tóile aiyé age video wá sai zai. Ekkor kelasor mazé kitab asé dé sówa. Onora fottí ekzone sówa sówa faiyó né? Sówa sówa faiyó né? Ekkor kelasot kitab asé dé howa? Sówa. Onorattú sówa faiyó. Ze murubbi ókkole onorálla ek kelasor kitab diyé, onora beggúne murubbi inolla dua goríba no ze? Añára óito onora beggúne murubbi ókkol inolla dua goríyum, táki muúmikká aiyó añára éilla kelas bo kelas kitab ókkol onora fuafán añára yó dua goríyum, añára onora beggúne dua goríyum murubbi ókkololla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.